Madainn mhath. An-diugh air na naidheachdan, tha am prìomhaire a' tadhal air Astràilia, agus tha dùil gun èirich prìsean an ola. Ach, Marie, an dùil dè chanas a' chlann ann an Eilean Leòdhais mun a leanas? Tha coltach gun deach Paddington fhaicinn ann an diofar àiteachan air feadh nan eilean. Dè? Feumaidh nach eil thu a' ciallachadh am mathan beag corr à Peru. Tha gu dearbh, an dearbh fhear. Tha daoine air a bhith ag aithris gu bheil iad air fhaicinn aig feadhainn de na h-àiteachan turasachd san eilean, mar an caisteal. An latha. Tha coltach gun deach Paddington fhaicinn ann an grunn diofar àiteachan ann an Leòdhas. Chaidh am mathan san còta gorm agus bonaid dearg fhaicinn an-dè agus a-mhòine anns a' ghàrradh chruaidh faisg air làrach a' chaisteil, agus an uair sin shuas aig a' Charragh Choibhne ann an Steòrnabhagh. Chan eil fhios le cinnt ciamar a rinn e a shlighe a Leòdhas, ach thuirt aon neach-siubhail a bha air bòrd an Loch Seaforth o chionn trì latha gum faca e bonaid dearg crochaichte air aon de na bàtaichean teasairginn. Ach 's mi a tha an dòchas nach ith e am marmalade gu lèir air muinntir Leòdhais. Bheir sinn thugaibh barrachd air an sgeulachd seo nuair a gheibh sinn e. Cuideachd air a' phrògram againn a-nochd ma-thà.